chánai taoh khe. Ma hing kha bo khe? Chicken biryani. Chicken biryani. Ma kma ma tang se. Ang sap tu chánai. Sap tu ya. Phaikho khe nai di, war wo. Phaikho nai ya. Kautui pho tonglai ya. Ayang. Plain dei no tong. Oyang de. Mai colour nai ba phung ya de. Bo le biryani songmai ya ba le, bo le fried rice se. Sai khe ba. Bo sai khe bo rimaimo, bo sai khe bo rimaimo khe tini na koi. Taste khe khe asuh. Chánai no. Nung chaya. Chaya. Sabu chá ma se. Khulang ni ong ya hang kha. Bang ni cook slime khe. Hotel bano khe ba. Mai cháma pho bano khe ba ye khe se ta bo dei khe. Tatu kini kini riki ya no. Chadi nung ham chaya. Ma ba chari hata. Ya, ma ba chari hata. Simple ni ni. Sini ya. Bung khloh khe ma bini simple lo mo si yo. 2 mas to si ya le. Tang chung. School pore pore. Ha? Ya. Stay ha kong ma. Bini. Bo bung se tumai pore ble. Bung ya, bung se. Bo bung pore o tumai. Bung chrai se, to tham se. Tham tham le nang ba. Bung se, solai se, kuak se. Bodei khe bai chaya khe. Ma chaya. Khe mai chaya, khe mai chaya. Taoh khe yak bai souh nai ha se. Taoh khe yak bai chá nai ha. Phaikho bai kari mai ya tham yak souh nai taoh khe. Bai nung chá di.